Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programını seyir etesiñiz. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle buyurdı, Şübesiz ki, bir qadın hamilelik döneminde ve bala emzirme döneminde pek çoq sevaplarnı qazana. Ve eger öyle oldı ki, bu qadın doğum esnasında vefat etken olsa, şübesiz ki, bu qadın Yüce Rabbimiz qatında bir şehit, yani Allah yolunda vefat etken kişi kibi yükselir. Böyleliknen, hamilelik, bala doğurma nimeti er bütün qadınlarğa berilgen büyük bir nimettir ve büyük bir emanettir. Ve inşallah bugün biz programmamız çerçevesinde bala doğurma fazileti aqqında ve bala aldırma aqqında söz yürsetecekmiz. Ve bugün bütün bizim suallerimizge Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Zeynep oca Bairova cevap berecek. Selâm aleyküm, Zeynep ocam, programmamızğa hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Zeynep ocam, bala doğğanı ilk anda neler yapmaq kerekmiz? Ebet, bu bala doğması, bu insannıñ ömründe böyle mücizeviy anlardan birisi. Amma bu yerde daa çoq iş babağa tüşe. Onıñ içün dinimizge köre bilingeni kibi, ebet, biz bütün bu meditsinskiy taraflarını keçsek, diniy rituallarımızğa keçsek, balanıñ doğuşından ilk yapılacaq şey balanıñ ezan ve qamet eşittirilmesidir. Sağ qulağına ezan, sol qulağına qamet oqumaq em Peyğamberimizniñ sünneti, em bizim musulmanlarımıznıñ, qırımtatarlarnıñ olsun, dünya musulmanlarınıñ bugünge qadar yapa kelgen bir praktikasıdır. Çünki insan bu dünyağa qulluq yapmaq içün kele. Bir, iç bir insan tesadüfiy olaraq bu dünyağa kelmey. Endi doğar-doğmaz onıñ ömüriniñ soñuna yaqın bir missiyası bar Allahnıñ ögünde. Bu dünyanı da birinci olaraq Allahnı eşiterek başlaması bizim içün pek müimdir. Bir musulman evlâdı içün, er bir insan içün başta Allahnı eşitmek, başta Allahnıñ davetini eşitmek, Onıñ içün birinci yapılması kerek olğan işlerden birisi bu ezannı evlâtçıqqa oqutmaqtır. Ve aynı bu yerde de eger ad azır olsa, Peyğamberimiz aleyhisselâm adını da qoymağa tavsiye ete. Çoq sağ ol, Zeynep ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Quranı ögrenem rubrikanı beraber seyir eteyik. Selâm aleykum, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qoranı ögrenem rubrikanı seyir etesiñiz ve biz sizni beşinci derste qarşılaymız. Evelden olğanı kibi, biz endi siznen ariflerniñ çoğusını keçtik, şimdi ise azı qaldı. Keliñiz, endi siznen, sayğılı teleseyircilerimiz, bu ariflerni tekrar eteyik. Elifbeniñ birinci arfı elif arfıdır, ekinci, b arfıdır, üçünci, t arfı, soñra ise f, peltek arfımız, hatırlağanımız kibi, soñra cim arfı, soñra ise h, Ha arfı, üstünden bir noqtası bar. Nevbetteki arfımız Del arfı. Nevbetteki Zel, hatırlağanımız kibi, bu da peltek arflerden biridir. Soñra ise Ra ve Z. Bu arflerni biz siznen keçken dersler çerçivesinde keçtik, şimdi ise yañı arflerni ögrenmege devam etecekmiz. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim nevbetteki arflerni ögreneyik. Nevbetteki arfımız P arfıdır. T arfı, qattı arflerden biri ve onı böyle qattı bir sesnen aytmaq kerekmiz. Ve hatırlağanımız kibi, er bir arf kelimeniñ başında, ortasında ve soñunda farqlı biraz yazıla. Keliñiz, bu T arfınıñ da farqlı yazılışlarını da ögreneyik. T arfı kelimeniñ başında aynı böyle yazılır, amma mında böyle bir şeyçigi olur ve nevbetteki arflernen bağlanır. T arfı kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde yazılır, yani evvelki olğan arflernen ve soñraki olğan arflernen bağlanır. Ve kelimeniñ soñunda böyle bir şekilde yazılır ve evelden olğan arıfnen bağlanır. Bu arıf qattı, aytqanımız kibi, ve onı qattı bir sesnen aytmaq kerekmiz. T arıfından soñra V arıfı kele. Keliñiz onı da yazayıq. Böyle bir şekilde yazılır, yani aynı T arıfı kibi, amma mında bir noqtası olur. Böyleliknen, V arfı kene de qattı arflerden biridir ve aynı zamanda peltek arflerden biri. Böyleliknen, bu arfnı biz tilimizniñ ucunı tişlerimiz arasında azıçıq çıqarıp ve V dep aytmaq kerekmiz. V arfı kene de böyle kelimeniñ başında böyle bir şekilde yazıla, aynı T kibi. Kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde yazılır ve kelimeniñ soñunda böyle bir şekilde yazılır. Böyleliknen, T ve V arfleri Bir-birlerine oşaylar, qattı arfler, amma kene de ayrı bir seslerni bizge köstereler. Bizim nevbetteki arflerimiz ayn ve ğayn arfleri. Asılında, bir baqıştan baqsaq, pek ağır bir arfler, amma kene de vaqıt keçkence, inşallah siz de alışqance, bu arfıñız güzel bir şekilde sizde de çıqar. Böyleliknen, ayn arfı böyle bir şekilde yazılır. Ayn arfı eki satırda yazılır ve böyle bir satır kelse, üst qısmı üstte qalır, böyle quyrucığı ise satırnıñ astında qalır. Ayn arfı kelimeniñ başında böyle bir şekilde yazılır, yani sadece üst qısmı qalır. Kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde yazılır, böyle. Evelki olğan arflernen ve nevbetteki arflernen bağlanır ve kelimeniñ soñunda böyle bir şekilde yazılır. Yani evelki olğan arfnen bağlanır. Ayn arfden soñra ğayn arfı kele, kene de o da qattı arflerden biridir. Ğayn arfı kene de ayn arfke pek oşay, amma üstünden böyle bir noqtası kele. Ğayn arfı de satırnıñ eki satırnıñ üstünde yazıla. Üst qısmı üst qısmında qalır, quyrucığı ise satırnıñ astında qala. Böyleliknen ğayn arfı kelimeniñ başında böyle bir şekilde yazıla, kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde yazıla ve kelimeniñ soñunda aynı ayn arfı kibi böyle bir şekilde yazıla. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, biz bugün dersimiz çerçevesinde siznen daa yañı dört arfni keçtik. Keliñiz, bu arflerni tekrar eteyik. Bugünki keçken arflerden birisi bu, T arfı, nevbetteki, Z arfı, peltek arfımız. Ayn ve ğayn arfleri. Böyleliknen, inşallah, biz de yavaş-yavaş derslerimiz çerçevesinde arap elifbesini ögrenmege devam etecekmiz ve qısmet olsa, inşallah, Yüce Rabbimizniñ kitabını da oqumağa ögrenecekmiz. Ve soñunda, sayğılı teleseyircilerimiz, Peyğamberimizniñ sözlerini hatırlatmaq isterdim ki, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle buyurdı, İnşallah, qıyamet kününde Qurannı oqumağa bilgen ve Quranğa köre yaşağan bir balanıñ ana-babasınıñ başlarınıñ üstünde öyle parlaq bir tac olacaq ki, Er kes bu insanlarnı körip, peyğamberler olsun, evliyalar olsun, bu insanlarğa suqlanacaqlar. Böyleliknen, inşallah, bu bizim ana-babamıznıñ başlarında öyle bir tac olğanına baqmadan, bizim nasıl, inşallah, mukâfatımız olur, sadece Allah bilir. Böyleliknen, Yüce Rabbimiz niyetleri, Quran-ı Kerimni oqumağa niyetleri olğan er keske yardımcı olsun ve, inşallah, biz ile olıp, bizim derslerimiz çerçevesinde Muqaddes Quran-ı Kerimimizni oqumağa, inşallah, biz de devam eteyik. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, siznen kelecek programmızğa qadar sağlıqlaşamız. Selâm aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Zeynep ocam, dinimizge köre bir musulman qadını erkek doktorğa körünmek ya da onıñ yardımınen doğum etmek mümkünmi ya da yoq? Men bilesem, iç bir musulman qadını zaten istep-istep erkek bir doktorğa böyle bir şey içün barmaz. İsteyerek barmaz. Ve bilemiz ki, Allahu Teala qadın ve erkek içün bazı munasebetlerde sıñırlar qoyğandır. Meselâ, qadınnıñ örtüsü degen bir şeyi bardır. Bilemiz ki, farz olaraq eç bir qadın, musulman bir qadın yabancı bir erkekniñ yanında yüzü ve elinden başqa bedeniniñ bazı qısımlarını köstermesi elâl degildir. İşte, bazı müitte qadın ve erkekniñ yalıñız qalması da İslâmğa köre doğru degildir. Lâkin doktorlıq, bu başqa bir kategoriyadır ve doktorlıq patsiyentlik mevzusına kelgenimiz vaqıt, musulman qadın başqa bir qaidege tabidir. Bu qaideniñ esası da şu, eger alternativa olaraq bir qadın doktor bar ise ve bu qadın doktor onıñ derdini aynı seviyede çezecek aqıl-fikir ve istidatqa saip ise, bu qadınnıñ çapıp barıp erkek doktorğa körünmesi elâl degildir. Çünki bu yerde bir mecburiyet yoqtur, aynı şeyni yapıp olacaq başqa bir qadın doktor bardır. Amma, bilgenimiz kibi, bu doğum meselesinde Çoğu zaman qadınlarnıñ böyle qıdırmağa ya da kapris yapmağa ya da qadın doktornı mağa ketiriñiz dep saylav, seçim yapmağa fırsatı olmay. Çünki bilingeni kibi, işte devlette nevbetçi doktorlar buluna ve qadın endi doğum anı kelgeni vaqıt hastahanede olğanı vaqıt qaysı bir doktor olsa, o doktorğa da körüne. Çünki qanunen Onıñ o yerde şunı istemeyim, bunı isteyim, bu doktornı maña ketiriñiz demesi, tek eger o, o doktornı özü özüne bir yerde bir öz parasınen ayarlağan mümkün ola bile. Onıñ içün umumen bu teferruatlardan atlasaq, mecbur olğanı vaqıt bir qadınnıñ er angi bir mesele ile erkek doktorğa körünmesi ve oña el ve yüz tışından ğayrı bazı bedeniniñ bölgelerini açması dinimizge köre caizdir. Buna delil olaraq şunı ayta bilemiz, Peyğamberimiz aleyhisselâmnıñ zamanında musulman erkekler cenkke qatnaşqanlar. Olarnen de beraber musulman qadınlar da cenklerge qatnaşqan, atta bilemiz ki, Hazreti Ayşe radıyallahu anha çoqusı seferlerde bulunğan ve bu yerde musulman qadınlarnıñ yapqan vazifesi qavğalaşmaqtan ya da ateşnen, qılıçnen çarpışmaqtan daa çoq musulman yaralı askerlerini tedavi etmektir. Ve biz İbn Abidin kibi büyük islâm fıqıhçıları, büyük islâm alimlerinden şunı eşite bilemiz, bir qaide olaraq, qadın mecbur olğanı vaqıt. erkekni da tedavi ete bile, er angi bir bölgesini, ve erkek de qadınnıñ er bölgesini tedavi ete bile mecburiy al olğanı vaqıt. Yani bu mevzuda men bellesem, Allahnıñ böyle bir ruhsatı epimiz içün qolaylıqtır. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñ, Zeynep ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim daa bir tane rubrikamıznı ep beraber seyir eteyik. Dünyağa kelgen bir bala Allah tarafından ana-babağa berilgen büyük bir nimet ve büyük bir emanettir. Bu vaziyette yañı doğulğan balaçıqqa bazı bir merasimlerni keçirmek Peyğamberimizniñ tevsiyelerden ve sünnetlerden sayıla. Balağa da pek faydalı ola. Eñ baştan doğulğan balanı yuvundırıp, oña ezan ve iqamet oqulıp, adı qoyula. Böyleliknen dünyağa aman kelgen bala ilk evelâ Allahnıñ ismini, soñra ise öz adını eşite. Dinimizde yañı doğulğan balaçıqlarğa güzel adlarnı qoymaq pek müimdir. Bir ailede bala dünyağa kelgende er bir ana-baba öz evlâdına güzel manalı bir adnı seçmege ve qıdırmağa başlaylar. Bu aqta Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bazı bir tevsiyeleri mevcut. Misal olaraq, Peyğamberimiz balaçıqlarımızğa güzel manalı adlarnı qoymamıznı istey, çünki qıyamet kününde er bir insan öz adı ve babasınıñ adı ile Allah uzurına çağırılır. Başqa bir taraftan, insannıñ adı onıñ tabiatına da tesir ete. Onıñ içün kene de bu ad güzel olması şart. İsimden başqa yañı doğulğan balaçıqnıñ ağızına tatlı bir şeyçik qoyula. Bu adet üzre hurma ola. Böyle bir sünnet tıp baqımından da balanıñ sağlığına pek faydalıdır. Bundan soñra sünnetke köre balanıñ yedinci kününde onıñ saçları alına ve bu saçları miqdarında muhtac insanlarğa sadaqa bermek faziletlidir. Atta balanıñ sağlığı, onıñ siñir sisteması ve közçikleri içün pek faydalıdır. Bundan da ğayrı, oğlan balaçıqlarğa sünnet yaptırmaq Peyğamberimizniñ quvelli sünnetlerinden biridir. Bu meselede yaş sıñırı yoqtır, amma bazı körüşlerge köre, balanıñ erte yaşlarında yapmaq daa da yahşıdır. Büyük yaşta yapılmasınıñ ruhiy tarafından bazı bir zorluqlarınen qarşılaşma telükesi olğanı içün tevsiye etilmey. Misal olaraq, sünnetni yedinci, qırqıncı kün de yapmaq mümkün, böyleliknen oğlançıq qıynalmaz. Bütün bu sünnetlerni yerine ketirgen ana-baba öz evlâdı içün pek güzel şeyni yapqan olalar. Zeynep ocam, endi kelemiz ki, balaçıq doğuldı ve böyleliknen ad, adını seçip, ad qoymaqnıñ merasiminde kim vazifeli ve ad qoyulğan vaqıt nelerge diqqat etmege kerek? Biz aytıp keçtik eñ başta, yani bala ezannen, qametnen bu dünyağa kele, bularnı eşite. Amma endi balanı adını qoymaq, bu ayrı bir tedbirdir musulman ailesi içün. Ebet, onı eger insan hastahanede balanı adını qoyğan olsa, ezan ve qamet oqup, dinimizge köre onıñ bir aramlılığı ya da yasaqlılığı yoqtır. Amma qırımtatar halqınıñ pek güzel bir adeti bardır. Bala hastahaneden çıqa, yedi künlük ola. Bu sünnetke köre de zaten onıñ bazı protseduraları bar, bu künleri vaqıt yapılğanı. Bu yerde çoqusı halqımıznıñ arasında dinni güzel bilgen, diniy bilgileri küçlü olğan ürmetli bir insan davet etile, çoğu zaman bu bir imamdır, ve kene de ezan ve qamet ile balağa adı fısıldala, işte şunı, işte felânca felâncanıñ oğlu budır, dep, oğa bir qaç kere tekrar etile. Men bellesem, bunı bizim imamlarımız daa güzel bilir, çünki biz qadınlar olaraq daa bugünge qadar böyle bir tecrübe yaşamadıq. Tek kördik. Amma balağa ad saylamaq kimin aqqıdır? Bu, çoq qorantalarda sıqça laf etilgen ve atta bazen añlaşmazlıqlarğa sebep olğan bir şeydir. Men bellesem, bu da daa çoq örfnen ve adetlernen bağlı bir şeydir. Yani bir cemiyette eger evin büyükleri buna aq saibi iseler, o sayğı kösterip büyüklerge bunı bermek güzel bir şeydir. Lâkin dinimiz Kesin-kes, işte, balağa adını baba berecek, ana berecek, qartanaları berecek, qartbabaları berecek degen bir qaidesi yoqtırdır. Elbette, qorantanıñ reisi, büyügi baba olğanı içün soñ söz onıñdır. Amma men bunı çoqça farq etem, elhamdülilâh, böyle dindar ailelerimizde bir çoq babalar bile ananıñ bu dünyağa evlâdını nasıl zametlernen ketirgenine şaat olaraq, sayğı köstergesi olaraq bu aqnı anağa qaldıralar. Yani bu yerde bir mecburiyet ya da qattı bir qaide yoqtır, yeter ki, ad güzel olsun, manası güzel olsun ve eki er taraf da bu isimden memnun ve hoş olsun. Kerçekten de. Kerçekten, çünki qırımtatarlarnıñ bir lafı bardır, ad mıçaqtır, kimge kiyseñ, oña kesetseñ, oña yaraşır. Doğru, yani bunda da bir kerçek payı bardır. Ve bu yedinci ya da 21-nci künü bizim degenimiz denk ketirilmesi de Peyğamberimizniñ sünnetinden bir şeydir. Peyğamberimiz bu künlerde balanıñ saçınıñ tıraş etilmesini, bu çıqqan saçnıñ ne qadar miqdarına baqılıp, o qadar sadaqa dağıtılmasını ve atta qurban kesilmesini bile tavsiye etken. Çoq sağ olun, Zeynep ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim daa bir tane rubrikamıznı ep beraber seyir eteyik. Martnıñ on yedisinde Büllür musulman qadınlarınıñ teşkilâtı tarafından hayriye fotosessiya olıp keçti. Bütün toplanılğan paralar hayriyege yollanıldı. Böyleliknen fotosessiyada iştirak etken insanlar em fotoressam tarafından professional işlegen resimlerni aldılar, em de eñ esası hayriyede iştirak ettiler. Büllür teşkilâtnıñ yolbaşçısı Niyara Cambazova hayriye fotosessiyanıñ müimligini şöyle açıqladı. Bu hayriye fotosessiyanı biz ekinci kere keçiremiz. Keçken yıl muvafaqiyetli keçti. Bu sene de bir çoq insanlar bizge ricanen bulundı, bunı kene tekrarlamaq içün rica ettiler. Bizler de Era fotostudiyanen beraber bu yılı kene tekrarlanmağa isteymiz. Bu fotosessiyanıñ maqsadı, Hayriyede aileler iştirak etsin, çünki fotosessiyalarğa daa da çoq qorantalar, aileler yazıldı ve ne güzel ki, er kesden, er bir küçük baladan bile sadaqa qala bile bu fotosessiya vastasınen. Onıñ içün, elbette, bizim zemaneviy ömürimizde fotoresimler çoq yapamız telefonlarımızğa, amma bir böyle professional bir şekilde siyrek qorantalar kele bile. Ve aynı bu arada hayriye yapmaq ve böyle güzel qoranta fotoresimlerini yapmaq niyetnen bu fotosessiyanı meydanğa ketirdik. Sevgili Peyğamberimiz muhtac olğan insanlarğa yardım etmege çağırğan edi. Allah kelgenlerge ve bu hayriye merasimni teşkil etken insanlardan razı olsun. Aqiqa aslında nasıl bir qurbandır ve bu merasim aqqında bizge añlatıñız, lütfen. Bilemiz ki, İslâmda qurban praktikası yayğındır. Yılda bir kere biz, musulmanlar, Qurban bayramını ve qurban ketirüvni qayd etemiz. Allahqa bu şekilde malımızdan bir parçasını feda etip, Allahqa yaqınlaşqan olamız. Amma qurban ibadeti tek yılda bir kere degil de, insannıñ ömründe olıp keçken bazı müim anlarında da Allahqa şükür kibi yapılğan bir ibadettir. Onıñ içün insan bazen, meselâ, adaq yapar, şu, şu olsa qurban keserim dep, bunıñ içün qurban keser ve bu oña mecburiy bir ibadet olur. Amma bala doğulğanı vaqıt bir qurban kesmek Peyğamberimiz aleyhisselâmnıñ sünnetidir. Peyğamberimiz aleyhisselâm qız balağa bir qoy ve erkek balağa eki qoy kesilmesini tavsiye etken ve özü de ömründe bunı çoq kere yapqandır. Bu, bir şekil Allahqa sağ-selâmet doğğan balaçıq içün büyük bir şükürdir. İnsan tilinen şükür yapar, bedeninen şükür yapar ve de malını alır, Allah içün berer ve bu şekilde şükrüni yapar. Ve biz inanamız ki, bala içün soyulğan bu qurban bir sadaqadır ve bu balanıñ sağ-selâmet ösmesi içün Allahqa tölengen bir. borc mıdır, bir zalog mıdır, yani onı öyle de bir baqmaq mümkün. Bala pişkinlik yaşına kelgenge qadar bu qurbannı kesmek daa mümkün, amma eñ esası, Peyğamberimiz sünnetine köre, yedinci ya da 21-nci künü kesilmesini Peyğamberimiz tavsiye etken. Pek güzel añlattıñız, çoq sağ ol, Zeynep ocam. Ve bizim soñuncu sualimiz, ziyafet bermek, böyle bu güzel habernen başqalarınen paylaşmaq, bu güzel adetimiz qayerden keldi, bizge añlatıp olursıñızmı? Şimdi biz aytıp keçtik, bir bala doğğanı vaqıt Peyğamberimiz aleyhisselâm qoy kesmege tavsiye etkendir. Bu bir normadır. Mecburiy degil, amma bir normadır. Endi bu normanı insanlar nasıl bir şekilde ortağa ketirecekler, olarğa qalğan, olarnıñ medeniyetine qalğan. İster insan evde qoyunı kese, dağıta, istese bir merasim yapa, eñ yaqınlarını davet ete, ki bu da Peyğamberimizniñ ayatında olğan bir şey. Atta Peyğamberimizden evvel araplarda da bir adet olıp kelgen bir şey, bir közaydın olğanı vaqıt aşlar pişirilir ve bu aşlar halqqa dağıtılır edi, kene de bir şükür ifadesi olaraq. Bizim qırımtatar adetlerine kelgenimiz vaqıt, bizler bu adetniñ bala doğğanı vaqıt közaydın olaraq yaqınlarımızğa aşlarnıñ dağıtılmasınıñ ne qadar güzel, ne qadar İslâmğa ters olmağan ve içinde bizlerni birleştirecek ve sevaplarğa yaqınlaştıracaq bir çoq areketiniñ bir arada olmasını köremiz. Men bellesem, bu ta Peyğamberimizniñ zamanından kelgen bu közaydınlar praktikasından kele, amma, ebet, bizde Qırımda biraz forma olaraq dualarnı, zikirlerni, Quran oquvlarını da içine ala ki, bu da güzel bir şeydir. Yani insanlar toplanğan soñ öşek yapmaq yerine Allahnı añalar, qurban kesip dualar yapalar. Olacaq bala içün er kes hayırlı dualarda buluna, sağ-selâmet, bahtlı olıp ösmesi içün. Acayip bir adet, acayip bir kütülmesi kerek olğan, men bellesem, bir şeydir. Lâkin bunı da farz olaraq körmemek kerek. Yani endi insannıñ çaresi olmasa, bu kibi şeyden vazgeçe bile. Yani onı yapması sünnettir. Adet üzre. Mutlaq yapılması kerek olğan bir şey degildir. Amma mında, 21-nci asırda, er kes eki metralıq duvarlar qoyğanı ve bir telefonnen laf ete bilecek bir tuvğanınen aylarca laf etmegeni devirde bu kibi adetler bizim qurtulışımızdır. Çoq sağ olun, Zeynep ocam, Allah razı olsun sizden, programmamıznı yaraştırdıñız. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.